My name is Oguna Daramat and I'm from Ojoko Area Council. My name is Adams Fairuz, I'm from Ikeja Area Council. My name is Fodi Latijani from Ojoko Area Council. My name is Ishaq Musa from Bariga Area Council. Is a memory link start to 5 to 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. My favorite program during the camp was when those Palestinian guys came to tell us about our responsibilities about Palestine and Israel, our responsibility towards them, by Sheikh Dr. Mahmoud. It was the sisters' corner whereby we were told about covering the hidden part of our body, and some lectures inside the masjid where we were told stories and different things about jinn and how we can protect ourselves from them. From this program, it was an hadith that was brought, Miss Maayasha. This hadith talked about the advantage of the knowledge, someone who is knowledgeable over a person who is just a worshipper. We Muslims, or like people generally, to get safe from spiritual and moral, everything in our life, it must be just prayer. And the man gave a point that anybody that doesn't fear Allah, the person will be scared by other things. Maybe like just an insect can scare him, or like any other thing. Da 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 da